Paleokunst. Mis asi see õieti on? Paleokunst on kunstiline väljund, mis põhineb teaduslike avastuste alusel paleontoloogiliste teemadega, nagu kivistised ja väljasunud organismid, püüdes sealjuures näidata, millised nad omal ajal välja nägid. Valisin selle teema, kuna mind on lapsest saadik huvitanud väljasunud loomad ja samuti on minu jaoks põnev kunsti roll kui ideede vahendaja, mis paleokunstis eriti esile tõuseb. Arvan, et ütlus, üks pilt on väärt 1000 sõna, on paleokunstist rääkides teemakohane, kuna oskuslikes kätes saab sellega muuta mitteteadlaste jaoks raskesti tõlgendatava teabe meelde jäävateks visioonideks eelajaloolisest maailmast. Alustuseks räägiksin oma kirjalikust tööst, kus ma olen püüdnud anda ülevaate paleontoloogilisest illustratsioonist ja paleokunstist üldiselt. Selle saavutamiseks olen kirjutanud paleokunsti ajaloost, lähenedes teemale tuntud paleontoloogiliste illustraatorite kaudu, nagu näiteks Charles Knight ja Gregory Paul. Samuti puudutan paleokunsti olukorda nüüdisajal, andes lühiülevaate antud ala problemaatikast ja järeldusmeetoditest. Viimane peatükk sai kaaskirjaks praktilisele tööle. Jäid mõned teemad, mida ma ei jõudnud sisse suruda, kuna nende vääriline lahtiseletamine oleks lõputöö oodatavat mahtu ületama hakanud. Näiteks oleksin soovinud sügavamalt uurida paleontoloogilise illustratsiooni ajalugu Eestis. Samuti tahtsin pigemalt süveneda paleokunsti derivatiivsele küljele, nimelt selle nii-öelda kopeerimise kultuurile, mille käigus paljud eelajalooline elu illustraatorid üksteise töid võrdlusmaterjalidena kasutavad. Selle tasategemiseks teeksin kirjalikust tööst väikese kõrvalepõike ja jagaksin publikuga ühte minu poolt leidnud huvitavat näidet nii 100 aasta taguses Eestis kättesaadavast paleokunstist kui ka varasest paleokunstilisest derivatiivsusest. Nimelt seda pilti, mis pärineb 1907. aasta raamatust pealkirjaga Maakera elulugu. Teos on täis ilma autorite illustratsioone, nende seas antud Triie säjastustseen, mis sisaldab seda musta põrgukonna, keda tekst kutsub mastodonsauruseks. Tegemist on minu jaoks äratuntava vanaaegse rekonstruktsiooniga, mis on maha joonistatud 1888. aasta Saksa mastodonsauruse litograafilt, mis omakorda on maha joonistatud Edouard Rioux 1863. aasta labürintodonilt, mis omakorda on inspireeritud kristallpalee 1854. aasta labürintodoni skulptuurist, mis veel omakorda on ainult üks näide nii-öelda paleontoloogilistest meemidest, mille taoliseid on aegade jooksul olnud küllalt, väärimaks tervet eraldi tööd. Oma lõputöö praktilise osana olen Adobe Photoshopi programmis loonud 4 paleontoloogilist illustratsiooni, võttes aluseks eelajaloolise Eesti, sest tundsin, et siinset rikkalikku elustikku ei ole küllallaselt piltidel esindatud. Illustratsioonid käsitlevad 3 ajajärku, Ordoviitsiumi, Silurit ja Devonit, mille vältel Eesti kohal asus troopiline madalmeri. Sealjuures jätsin neile eelnenud Kambriumi ajastu vahele, kuna Eesti alad olid tollel ajal jahedas sügavas vees ja sealse elustiku kujutamine ei pakkunud mulle huvi. Ma tahtsin küll teha paleokunsti, aga mitte tavalisi loodusillustratsioone. Seega otsustasin oma pildiseeriale lisada ka ulmelise lükke tulevikus saabunud ajarändurite näol. Põhjendan seda anakronismi sellega, et inimene on heaks skaalaks suuruste mõõtmisel. Samuti mäletan, kui väga mulle lapsepõlves meeldis meedia, mis sisaldas ajarännu teemasid või tekitas minus lähedustunde välja surnud loomadega. Seega loodetavasti täidavad ajarändurid ka empaatilise pidepunkti rolli, lastes vaatajal ennast kergemini keskkondadesse ette kujutada. Tehnikast ning inimestest hoolimata olen üritanud mitteulmelisi elemente hoida võimalikult kooskõlas paleontoloogilise teabega, et pildi staatus paleokunstina kaotsi ei läheks.
nii kirjaliku kui praktilise töö teostamisel oli suureks abiks Mark Whittoni paleokunstniku käsiraamat. Samuti toetusin Eesti geokogude portaali andmebaasidele, kuhu on sisse kantud 10 000 fossiile, mida saab filtreerida vastavalt soovitud kriteeriumitele. Kahjuks mõistsin ma väga ruttu asjaolu, et ma ei ole väga osav kivististe tõlgendamisel. Seega pidin palju teiste inimeste teadusillustratsioonidele toetuma. Alustasin iga pilti, tehes ennast tuttavaks soovitava ajastu elustikuga ning valides välja paar organismi, keda ma kahtlemata kujutada soovisin. Võimaluse korral konsulteerisin uurimistöid, mis keskendusid kindlatele leiukohtadele, saamaks teada, millised liigid üksteisega samas ajas ja ruumis elasid. Seejärel võisin vaadata, mis laadi kivistisi ning rekonstruktsioone saadud liikide kohta leidus ja nende alusel kompositsiooni edasi arendada. Vanim minu poolt kujutatud keskkond on veealune labor, mis kuulub ennast Ordoviitsiumi ajastus sisse seadnud teadusbaasile. Aeg on 455 miljonit aastat tagasi. Maismaa oli tühi ja paljas, kuid vesi kihas elust, nagu võib näha kivististest nüüdisõja Põhja-Eestis ja Hiiumaal. Meriliiljametsi asustasid trilobiidid ja arvukad peajalgsed, nagu näiteks Estonia tseerased, kelle pildil kujutatud muster põhineb geokogude infosüsteemi taletatud kivististel. Suurimateks loomadeks olid arvatavasti sirgekojalised peajalgsed, nagu tunneli kohal ujuvad ortotseerased. Järgmiseks tuleb siluri ajastu, mil Eesti jätkas oma retke ekvaatori suunas ja kattus korallrahudega. Tippkiskjateks said suurekasvulised meriskorpionid ehk eurüpteriidid ja kalade arvukus tõusis. Hapniku osakaal on madalam kui nüüdisajal, kuna puuduvad metsad, nii et uurimisekspeditsiooni osalised peavad väljas viibides hingamise kergendamiseks kandma hapnikumaske. Devoni ajastu on siinmail esindatud Lõuna-Eesti liivakivide näol, kust mõnikord võib leida rüügalade kilbitükke. Siinkohal olen kujutanud 2 ajarändurit, kes näivad olevat otsustanud ennast sukeldumishetke näol eelajaloolisele keskkonnale lähendada. Nende poolt häiritud tohutu kala põhineb homostiusel ning tema ümber sagivad väiksemad isendid, kuulvab samuleepise liiki. Mõlemaid on leitud Tartu Aruküla koobastest, ühes mitmete teiste rüügaladega. Viimane illustratsioon on samuti Devoni ajastust, umbes 373 miljonit aastat tagasi, võttes aluseks kivistised Lõuna-Eesti Joosu karjäärist ja Põhja-Läti Loode karjäärist. Mõlemad on meresettelised leiukohad, kuid aitavad sellegi poolest rekonstrueerida eelajaloolist rannikuelu, kuna neis on säilinud kivistunud eoseid ja oksi, mille kohta minust targemad inimesed palju uurimistöid on avaldanud. Kui siluris olid maismaal vaid samblad ja prototaksiidid, siis 60 miljonit aastat hiljem kasvasid rannikul juba puud ning levisid metsad. Üks uurimisretkes osalejatest lülitab droone sisse, samas kui teine on asunud prototaksiididelt proove võtma. 3. läheneb tolleaegsetele Panderichtise nime kandnud kopskaladele. Illustratsioonide poole pealt on see kõik. Kokkuvõttes arvan, et tegemist oli keerulise, kuid hariva projektiga. Õppisin lõputöö koostamise käigus väga palju nii Eesti eelajaloost kui ka paleokunstiga seonduvatest protsessidest. Ma tänan väga tähelepanu eest.